Sistema Michoacano de Radio y Televisión presenta. Relaciones públicas y calidad humana es una excelente combinación cuando se trata de apoyar a los grupos vulnerables. Creador del proyecto Oír y Tocar con Otros Ojos con el método que él fundó, gustoso de las tortillas y el pozole, y como buen uruguayo, del asado. Él es Carlos Blanco Fadol y él sabe que el corazón es el primer tambor, y a ese ritmo hoy palpitamos con el calor de la fogata. Muy buenas noches, qué gusto reencontrarnos aquí en La Fogata con esta vista maravillosa de la ciudad de Morelia. Desde luego también el emblema de este programa, La Fogata, que ya se amerita porque empieza a apretar el frío. El día de hoy, verdaderamente, estoy segura, tendremos una conversación literalmente con un hombre fascinante, lleno de muchas experiencias, lleno de mucha vida y sobre todo lleno de un corazón inmenso para poder ayudar, para poder transformar y sobre todo también para poder incluir. Es un gusto recibir aquí en el programa, aquí en La Fogata, a Carlos Blanco Fadol, caminante, renacentista en este mundo. Bienvenido, maestro, ¿cómo está? Un placer estar en esta tierra tan cariñosa. Yo a Morelia le tengo un especial cariño. Es la tercera o cuarta vez que vengo de aquí. Aunque yo llegué a México en el año 69, venía desde Uruguay con mi guitarra, era un muchachito de 20 años, y venía en autostop desde Uruguay. Uruguay. Era la época de los hippies, claro, que viajábamos distribuyendo amor por los caminos, regalábamos el amor a las flores, a los niños, a los abuelos. Y eran, aunque yo era una persona bastante inocente en cuanto a otras cosas, la época de los hippies también tenía cosas interesantísimas. Y por ejemplo, el hecho de venir a México, ¿qué fue lo que le llamó la atención? ¿Qué fue lo que lo condujo desde Uruguay hasta nuestro país? Pozole, el taco al pastor, ¡qué rico! Las quesadillas. ¿Y si le gustan todo eso? Mira, la mejor... ¿Tan rico? No sé si sabes que yo he viajado por todo el planeta. Yo sé. Los 5 continentes. 50 años viajando, investigando por el mundo. Te puedo asegurar, te puedo afirmar que México está entre los 3 países con una gastronomía más extensa y más deliciosa del planeta. Y no lo digo porque esté ahora en México, yo soy muy sincero y digo, las cosas las digo porque las siento. Está México, Perú y China. La comida china de China, no de los restaurantes chinos que hay por el mundo. La comida de China, extraordinaria, ¿no? Y yo, curiosamente, llego a México y cada vez que llego a México, automáticamente un clic en mi cerebro me dice que no existe el pan. Fíjate, lo he comido toda la vida, llego aquí, desaparece el pan y aparece la tortilla de maíz. ¡Qué deliciosa! Que inclusive la sé hacer desde sus estratos más virginales. Cuando se arranca la mazorca, se desgrana, se pone a secar, no sé el nombre como le dicen aquí, para sacarle la cáscara, se le mete con agua con cal. Bueno, todo eso lo sé porque me lo enseñó una señora indígena en Oaxaca cuando estaba haciendo investigaciones para el INI, Instituto Nacional Indigenista, sobre unos instrumentos y unas culturas en la Chinanteca, y ahí aprendí muchísimas cosas. Te hablo del año 1982, porque he venido en esta tierra en diferentes etapas. Me apasiona, y estoy ahora tratando de obtener, que para mí sería un orgullo, la nacionalidad mexicana. Sí. Porque ha aportado a este país muchísimas cosas, desinteresadamente, y sería para mí un honor ser mexicano.
Wow, pues eso es maravilloso realmente. Y bueno, todo lo que nos comenta, por ejemplo, de nuestra gastronomía, sin duda ha encontrado calidez seguramente, ¿no? También aquí en este país. ¿Y qué tanto, maestro, como un centro de investigación o como un punto de partida, pues para ir por el mundo, pues rescatando, buscando, adquiriendo instrumentos que la verdad uno no se imagina que existen, pero usted sí, y eso lo hace sumamente especial. Ayer veía un programa de televisión que lo entrevistaron hace algunos años en España, Jesús Quintero. Pero es un ícono del periodismo español y del mundo. Sí. Uno de los mejores periodistas de todos los tiempos. Creó un estilo diferente en la entrevista. Entonces, para mí fue un verdadero honor que me llamara para una entrevista. Y usted le enseñó un instrumento bellísimo, un vaso funerario o algo así, que le sirves el agua, lo volteas, emite un sonido, pero aparte llora, porque se utiliza cuando están despidiendo a una persona, que es un instrumento prehispánico mexicano. Texcoco. Lo hizo un queridísimo amigo que me ha dolido en el alma, me ha partido el corazón. Saber que se murió del COVID. 2 meses antes yo estaba en su casa y murió del COVID. Él era un artesano extraordinario, Goyo Álvarez era su nombre, y lo hizo, era de una tradición muy antigua de fabricantes de instrumentos de cerámica que se pierde en la noche de los tiempos. Y él me enseñó, me explicó cómo se hacía, me explicó las historias, todo realmente. Es un país fascinante. México, no sé, ustedes como viven aquí, lo ven normal todo, pero no es normal. México es un país hospitalario, creo que el país más hospitalario del mundo, que ha recibido a inmigrantes, a refugiados de todo el planeta sin preguntar. Es un país único. Yo le tengo un enorme cariño a esta tierra, de verdad. La hospitalidad de la gente, el cariño que te dan. Uno llega aquí y yo me olvido que he viajado 12.000 kilómetros. Estoy en mi casa. ¿Dónde está mi cama? Quiero acostarme a dormir, la siesta. Es una sensación extraña. No te lo podría explicar de una manera muy exacta, pero no noto nada de diferencia. La gente me siento en mi casa. ¿Sabe qué? Luego, si me permite, ¿sí sabe lo que decimos los mexicanos? Usted que ha estado en Oaxaca, en Michoacán, del mezcal. ¿Se ha escuchado para todo mal mezcal? Sí, señor. Para todo bien también. Sí. Y si no hay remedio, pues 1,5 litros. Así que salud. Salud con por México. Esta bebida también tan deliciosa y característica por usted y por México, y porque pronto sea un ciudadano maravilloso de este país. Para mí sería un honor. Vamos a ir a la pausa, a nuestra primera pausa, maestro, para que nos comente. Bueno, sé que ha estado en 50 países o más. Más de 100 países. Buscando instrumentos, buscando sonidos en el rescate, desde luego también de este proyecto tan sentido y tan humano con esta orquesta de ciegos que ya lo observé y verdaderamente es impresionante. Así que mientras saboreamos este elixir, vamos a la pausa, ¿le parece? Y regresamos enseguida aquí a La Fogata. Muy bien, regresamos a La Fogata con el maestro Carlos Blanco Fadol. Qué rico, ¿verdad? Así ni se Falta siente. un poquito de carne con chorizo y te hago una barrillada uruguaya que no veas. Ya que tan magistralmente sabe usted preparar nuestras tortillas, debiéramos corresponderle de la misma manera preparando un buen asado el día de hoy. Bueno, maestro, hace unos días hubo un concierto aquí en la ciudad de Morelia que es parte de un proyecto, de un método que usted fundó, que hizo, que se llama Oír y Tocar
con los ojos, con otros ojos. Cuéntenos un poco, por favor, porque bueno, yo he visto algunos videos y el resultado es impresionante. El corazón se alegra de escuchar y de ver lo que usted ha hecho. Bueno, el concierto que te refieres fue anoche en el Teatro Romero Pérez. Pero Estaba hasta la bandera, como dicen en España, estaba llenísimo de gente y intervinieron en una orquesta de ciegos, intervinieron 40 integrantes, pero lo más espectacular es que solamente tuvimos 14 horas de ensayo. 14 horas de ensayos con personas que no saben música y que encima son ciegos. O sea, el Guinness de los récords está ahí al alcance de la mano, porque es un Guinness de récords. ¿Cómo en 14 horas se puede hacer con personas que no saben música y encima ciegos un concierto? A mí a veces me da risa, ¿no? Pero bueno, es muy acorde con mi vida, porque yo tengo una vida bastante diferente, bastante surrealista, que me ha dado mucho atípica y que me ha dado muchos problemas. En España también, dentro de la faceta, yo soy inventor y hago música con los 4 elementos de la naturaleza. Con esto, con agua, viento y tierra. Los 4 elementos. Y claro, los políticos nos animaban a sacar a un artista que manifestaba que hacía música con los elementos, porque dicen, vamos a perder las elecciones con un loco sudaca, como lo llaman a los sudamericanos, hasta que a alguien se le ocurrió, a un atrevido, y ya ahí se acabó, ya ahí empecé a subir muchísimo. Pero lo que tú, en concreto, siempre me ha preocupado muchísimo por las personas que están en discapacidad, que están en inferioridad de condiciones, no solamente los ciegos, sino diferentes tipos de discapacidades, como personas que le faltan una mano, síndrome de Down, autistas. Y el año 1995-96 presenté un proyecto he trabajado con médicos, con fisioterapeutas, que me orientaron sobre las diferentes discapacidades humanas, y creé un libro, un sistema para los diferentes tipos de discapacidades. Lo presenté en el premio Rolex de Suiza, el premio Rolex a la iniciativa, y bueno, quedó en muy buen lugar. No lo gané, pero quedé en un lugar muy importante. No contento con eso, lo apliqué con los ciegos. Fabriqué unos aparatos, unas máquinas que permiten al ciego fabricar instrumentos musicales a través orientados por el braille, para cortar, por ejemplo, las cañas y cortarlas al tamaño que necesita para hacer una flauta de pan, por ejemplo. Bueno, diferentes tipos de instrumentos. Y después, aquí fue en Morelia, donde desarrollé una metodología, unos instrumentos especiales que no tiene precedentes en el mundo, ¿no? Se trata de la magia, que en 14 horas 40 ciegos dan un concierto, y además que no son músicos. Imagínate si los tengo 6 meses. Imagínate 6 meses, tocamos Tchaikovsky, Beethoven, Bach, lo que sea. Esta metodología se basa primero en unos instrumentos especiales que he mandado a hacer en el sureste asiático, donde existe un bambú especial que tiene un sonido cristalino, que cada músico tiene un instrumento con una nota diferente. Y hay una partitura numérica, los números para cada instrumento. Ajá. Claro, el ciego no puede ver la partitura, no, pero atrás del ciego hay un guía que le pone la mano en el hombro izquierdo, y en el momento que la nota de él aparece en el cuadrante donde está la partitura, que va dirigiendo un director, le presiona el hombro suavemente. Y eso le indica a la persona ciega de que tiene que agitar el instrumento. Y claro, el do aquí, el re, el mi, el fa, y van formando armonías y se van formando melodías en un tiempo récord. No sé si viste en España
En España hay una institución muy poderosa, muy prestigiosa, que se llama la ONCE, Organización Nacional de Ciegos de España. La ONCE me encargó a ver qué podía hacer con jóvenes ciegos de Alemania, Inglaterra, Italia, Francia y España, que llegaban en un congreso para reunir. Los llevé a unas cuevas famosísimas que se llaman las cuevas de Canalobre, muy visitada por el turismo, que también es acorde que en la cueva no hay luz, ¿no? Quise hacer un simbolismo, ¿no? Tuve que hablar 5 lenguas. Yo no las hablo perfecto, pero sé orientarme: alemán, francés, inglés, italiano y español. Chicos que no se conocían entre sí, diferentes lenguas. Bueno, eso, en el vídeo que tú estuviste viendo, tardaron 15 minutos. 15 minutos en tocar el himno a la alegría, o sea, un fragmento de la Sinfonía Novena de Beethoven. Eso ya, la gente, bueno, tú lo viste, Yo lo vi. Te quedaste con la boca abierta. Claro, no, o sea, se te enaltece el corazón y al mismo tiempo verdaderamente es tan emocionante porque dices, ¿cómo es posible que salga? O sea, que se escuche, que tenga coherencia. Y cómo, bueno, gracias a la asistencia, ¿no? A estas manos que te van indicando en qué momento te toca, se conforma una sensibilidad de verdad única. Es una comunión. Fíjate que es la antigua frase de los 3 mosqueteros, que decía, todos para uno y uno para todos. O sea, un solo músico, una sola persona ciega, no puede hacer música. No. Tiene una nota, pero sus compañeros tienen el resto de notas con la que convergen en una melodía que está ordenada en la partitura. Entonces todos necesitamos el apoyo de los demás para crear algo, y eso crea potencia, algo que falta en este mundo que no tiene alma, que la está perdiendo, que es la solidaridad, el apoyo, el amor, porque los seres humanos se están uniendo para crear algo positivo. ¿Qué es lo que está faltando en este mundo? Y es lo que yo quiero hacer con esta orquesta que estamos hablando, que fue en España. Eso fue un pequeño ensayo, pero en realidad la orquesta que hice para un concierto, el primer experimento que se ha hecho en el mundo de este tipo, lo hice aquí en Morelia, antes de la pandemia, en el 2019, en el Poliforum de aquí, que fue, bueno, si viera las lágrimas de la gente que estaba viéndolo, bueno, se me ponen los pelos de punta de acordarme. Afuera quedó la misma cantidad de gente que estaba adentro, que no pudo entrar porque ya no daba el lugar, no daba el vato. Y fue de una emoción. Bueno, y yo los llamo mis ciegos porque los quiero como hijos. Están en un momento, no sé cómo explicártelo, ¿no? Están flotando en el aire. Están flotando en el aire. Fíjate que hasta, como lo saben que agradecerme, un músico anoche me dio la mano y tenía un billete puesto ahí en la mano. Le digo, pero no, cariño, no hace falta. No saben cómo agradecerme que le haya devuelto la dignidad, que le haya devuelto esa posibilidad de que una discapacidad no tiene por qué ser, que a nadie se le ha ocurrido. Bueno, se me ocurrió a mí, pero se le podría haber ocurrido a cualquier otro. Además, personas que no son músicos. Entonces, acaba de crearse en España una fundación que lleva mi nombre, hace muy poquito. La idea mía y la intención mía, y aprovecho las cámaras y este programa tan prestigioso para que lo escuchen los michoacanos de todo ese estado tan lindo. Ay, me voy a ir a Tierra Caliente dentro de poco. Tengo una cara de irme a Lázaro Cárdenas, a Las Peñas. Ay, cómo quiero esta tierra, de verdad, me la pasó también. La intención es venirme a radicar aquí. Bueno, te decía que la intención mía es, a través de la fundación que lleva mi nombre, crear una escuela especial de música para personas ciegas que incluye la orquesta, oír y tocar con otros ojos. Voy a buscar porque la tengo aquí. Ay, he metido el micrófono. Sí, aguanta el micrófono. Sabe que va a haber menos frío, pero... No, sí, está haciendo mucho frío. Y entonces para que podamos ver la playera.
La playera que tocan los músicos, Esta playera, es con esta playera tocan. con esta playera tocan. A ver, maestro, vamos a abrirlo un poquito. A ver, yo me voy a parar. Permítame. Orquesta de Ciegos, Carlos Blanco Fadol, Morelia, Michoacán. Y bueno, pues las notas musicales también. Y pues bueno, lo que caracteriza, ¿no? Lo que va representando a las personas ciegas con su bastón blanco, como se conoce. Sí, está bien, maestro. Y ahorita en la pausa le volvemos a acomodar el micrófono. Usted acomódese ahí mientras. Y yo aquí voy a reincorporarme. Maestro, y toda esta satisfacción pensaba en lo fantástico de chicos, chicas que no se dedican a la música, que sí se convierten en músicos. ¿No le rompe un poco el estigma a un músico de conservatorio, por ejemplo? ¿No le baja un poco los humos, por ejemplo? Y no se trata de crear virtuosos, sino se trata de ser solidarios y de darle la oportunidad a personas que no la tenían de poder crear belleza, de poder crear la música. Y además, tú sabes que yo escribo pensamientos, ¿no? Tengo un libro de pensamientos que se llama Reflexiones a orillas del camino, que ha ganado un importante premio literario, lo tengo aquí en España, y hay un pensamiento que dice: la música es la medicina de la insatisfacción del alma. La música es la medicina de satisfacción del alma, insatisfacción del alma. Y te puedo asegurar que todas estas personas que llevan, nosotros que estamos bien, tenemos todos los órganos, todos los sentidos como una antena, ¿no? Vibrando, y ellos que carecen de la visión, darle esta oportunidad, para mí, porque, mira, te lo explico de otra manera. Ayudar a una persona te da a ti la opción de quedarte en deuda con la persona que has ayudado, porque tú recibes muchísimo más de lo que das. Y eso es algo que si no se ha experimentado, no se puede saber. Mira, yo he estado en la India con un jesuita. Yo no, aparto de la religión, no estoy hablando de religión, porque yo respeto muchísimo todas las religiones, pero no profeso ninguna. Pero las respeto muchísimo y soy cristiano por nacimiento. Pero al viajar por el mundo y convivir con todas las religiones, me di cuenta de que yo hago el bien y no llevo ninguna bandera, ¿entiendes? Simplemente hago el bien, no pido nada a cambio. Y lo hago gratuito, porque todo lo hago gratis. Sí, lo hago de forma altruista. Bueno, en la India, con Vicente Ferrer, un jesuita maravilloso, que me tenía un enorme cariño, ya murió, premio Príncipe de Asturias, formé una orquesta de 200 niños huérfanos de la casta más baja de la India. Se conoce como los intocables, no sé si has escuchado hablar. Estos niños no tienen absolutamente nada. Y en aquella época la Fundación Vicente Ferrer, que ahora tiene muchísimo prestigio internacional, no tenía una relevancia económica como para poder comprar instrumentos para 200 niños. Entonces me los llevé a un cañaveral, empezamos a cortar caña, los trajimos a la fundación, empecé a enseñarles a fabricar instrumentos, le empecé a tocar los instrumentos y en 3 meses estamos dando un concierto para las autoridades de los gobernadores de Anantapur, que es la región de India donde se hizo. ¿Tú sabes lo que yo puedo sentir de haber ayudado a toda esta gente? Que cuando me iba ya me retiraba para regresar a España, salieron los 200 huérfanos tocando los instrumentos. Ay, se me ponen los pelos de punta para despedirme. Eso es algo que no se puede, si no se ha experimentado. Entonces te digo que ayudar es que te quedas en deuda. Te tienes que decir, gracias, hermano, porque me has dado la oportunidad de ayudarte. Yo me llevo mucho más de lo que te he dado. Ay, qué anécdota tan estremecedora. ¿Cómo le vas a decir a un misionero que está en el África con gente con lepra, decirle, venga padre o venga fulanito, lo ponemos aquí en una casa a orilla del mar maravillosa? Te va a decir que no. Te va a decir que no. Claro. Te va a decir que Pero eso lo entendamos los que ayudamos a la gente de manera altruista.
No hay dinero de por medio, solamente hay corazón. Maestro, vamos a la pausa. ¿Le parece? Ya llevamos la mitad del programa, vamos a la pausa y regresamos enseguida. Y claro, retomamos nuestra conversación con el maestro Carlos Blanco Fadol. Volvemos. Bien, y entre todas las actividades y todas las inquietudes del maestro Carlos Blanco Fadol, también está el reflexionar, el escribir y pues más con toda esa alma llena de anécdotas, de historias, con todas esas ideas, ¿no? que han aflorado a lo largo de tantos años en tantos países, pues dan como resultado, maestro, este ejemplar que usted tiene en sus manos, del cual nos va a compartir un poquito, lo vamos a escuchar leer algún fragmento, porque yo decía que el mundo debiera tener hombres por todos lados, así como usted, sin duda alguna. Muchas gracias. Pero en realidad creo que este mundo que está sufriendo, tiene herida el alma, este mundo. Es solamente ver las noticias y ver cómo está el planeta. Hay que empezar por algún lado. Yo he elegido a las personas ciegas para empezar. Porque aquí, digo empezar, porque hay que empezar. Porque si no, sucede como esto. Tengo una madeja enredada. El mundo actual. Una madeja enredada. Sin embargo, he localizado una punta del hilo. Luego comenzaré poco a poco a desenredarla. Hay de aquellos que teniendo la madeja de la vida enmarañada, no logran ubicar ningún extremo del cordel. ¿Entiendes lo que pasa? Yo he encontrado entre esa maraña, ese nido caótico de hilos, encontré una punta. La punta es oír y tocar con otros ojos los ciegos de Morelia, que me quieren muchísimo, yo los quiero a ellos igual. He encontrado un filón, una beta, que por eso quiero hacer esta escuela aquí. La Escuela Especial de Música para Ciegos. ¿Cuántos años sigue trabajando con ellos? ¿O cuánto tiempo? ¿Con los ciegos de aquí? Sí. Bueno, ensayó 14 ¿En horas? Y montó. Te lo digo en horas. Si quieres te lo digo en horas o en días. ¿Qué quieres? A ver, en días. Es un récord Guinness. En días son 2 semanas. ¡Wow! Si yo hago una escuela de ciegos aquí, bien organizada, en un año ni se pueden imaginar lo que podemos llegar a hacer. Y aparte que sirva como ejemplo, que sea como un trampolín hacia la paz, hacia la nueva relación de los seres humanos, que hay que empezar por una madeja, hay que empezar por un extremo del hilo. Alguien tiene que empezar a hacer algo. No podemos dejar que las guerras, uno apoye en una guerra, uno tira las bombas, el otro le da las armas. ¿Qué es esto? Nadie se ha reunido a hablar, a reunir. Vamos a ver cómo lo solucionamos alrededor de una mesa. Yo no entiendo el ser humano, no sé qué está pasando, ¿no? Entonces, como no sé qué está pasando, yo humildemente me aferro a lo que puedo ayudar a los demás. Y esta escuela la quiero abrir en Morelia. La quiero abrir aquí en Morelia. Y espero conseguir el apoyo necesario de las autoridades para que me den una mano. Yo voy a traer a mi fundación y en el momento que se instale esta escuela aquí, los apoyos de Europa van a llegar muy fluidos, pero el primer paso lo tiene que dar la gente de aquí. O sea, tener un lugar físico donde tengamos la escuela, que puede estar en una universidad, puede estar... Ahora ensayamos en el CRE, que la directora se ha portado maravillosamente bien con nosotros. Pero claro, necesitamos un espacio físico donde podamos desarrollarnos, donde puedan fabricar instrumentos y venderlos para que los ciegos, tú sabes que muchos tienen una situación económica muy ajustada. Entonces, que puedan fabricar instrumentos con esta maquinaria que he inventado para ellos,
que puedan venderlos, que puedan tener una ayuda a su vida cotidiana, ¿no? Eso es también la idea, ¿no? Que no solo música y solo música, ¿no? Y eso espero que se pueda hacer aquí porque yo quiero venir a esta tierra. Por lo que yo veo también, aparte de todo lo que realiza, usted es un buen gestor y ha sido un buen gestor. Es decir, ha tenido la posibilidad de ir a tantos países, de investigar, o sea, sí. Me refiero, es decir, de hacer entender que, pues la verdad, con voluntad, a veces pocos recursos se pueden hacer, o sea, sí se puede transformar. A eso me refiero con buen gestor. Seguramente tendrá esa posibilidad. No, yo te voy a explicar porque mucha gente piensa que yo tengo muchísimo dinero. Sí, supongo. Porque si ha hecho toda la obra que ha hecho. Yo no creo que sea un buen gestor, soy un desastre para todo lo que sea papeles y todo esto. Pero sin embargo tengo algo que me enseñaron en los caminos, que es la diplomacia. Y con quién, las relaciones públicas, mejor dicho. ¿Y sabes cómo he hecho yo toda mi obra? Haciéndome amigo de embajadores de cantidad de países del mundo, difundiendo su cultura en España. ¿Qué pasa? Donaciones, invitación al país, más donaciones. Y claro, donaciones. Tengo 7 almacenes de instrumentos musicales que se ha transformado en la colección más grande del mundo de instrumentos étnicos. ¿Y todos están en España? Todos están en España. ¿Y qué va a hacer con toda esa maravilla? Hay 3 museos. He fundado. Bueno, sí, 3 museos que ha fundado, claro. Y tengo uno reservado. ¿Para dónde? Si me quieren aquí en este país. Yo lo quiero al país, pero a veces tú puedes querer a un chico y el chico, bueno, tú no porque eres muy guapa, pero yo porque puedo querer a una chica y la chica no me quiere. Ajá. Yo quiero a Morelia, me casaría con Morelia. ¿Y usted quiere que sea aquí? Sí. ¿Y usted quiere que yo sé que te emocionas por lo que digo. Yo ya no puedo ver yo la lo entiendo que te emociones porque es normal. Disculpen, pero así está, esta fogatita sí creo. Era la fogata. Ay, qué pena, también, yo pensaba que... Son las dos cosas. Yo le preguntaría, es decir, en España ha fundado 3 museos y quiere hacer uno aquí en Morelia. Sería como una... Bueno, yo no lo había dicho así, primicia. tan abierto. Yo lo entendí un poco así. La primera vez que me provocas diciéndome eso. Pero es una gran ilusión traer un museo que tiene mucho prestigio, una parte importantísima. Inclusive me interesaría hacer un museo temático de un gran impacto aquí en esta tierra. ¿De cuántos instrumentos estamos hablando? ¿Qué colección? La colección tiene 4.500 instrumentos de 150 países de los 5 continentes. La número 1 a nivel mundial en instrumentos musicales étnicos. No es que abarca todo, no los pianos, órganos, instrumentos clásicos. No, instrumentos de los pueblos del mundo. Por ejemplo, te puedo hablar de México, el teponaztli, el huehuetl, la cantidad de instrumentos que hay aquí, esta tierra querida. México es un crisol impresionante de músicas y de culturas, un país fascinante. O sea, se trata de instrumentos representativos de cada pueblo. Y te voy a comentar un detalle muy curioso que lo destacan los periódicos de la prensa europea. Yo nací en un país, Uruguay, que tiene un solo instrumento musical étnico. ¿Solo uno? Uno actual, vivo. ¿Y cómo es? Es el tamboril del candombe que tocan los negros uruguayos. Una fusión de las diferentes regiones de reinos de África que se unieron a Uruguay y crearon un tambor que es totalmente uruguayo, con el que tocan el candombe. Entonces, el país que tiene, porque es un país de migrantes, Uruguay, un país chiquitito, 3 millones de habitantes, es un barrio del DF, fíjate, 3 millones. Como una delegación casi. Sí, una cosa chiquita. Sí, pero tenemos 4 campeonatos mundiales de fútbol, ¿eh? Ah, claro. ¿En el qué? ¿58? No se rían por ahí, ¿eh? ¿58 ganaron uno? Bueno, ganamos en el 30 el primer campeonato del mundo, pero no hablemos de fútbol. No, está bien, vamos a desviar y eso nos da para... Sí, nos da para... Se rompe un poco todo lo que estamos haciendo, que precisamente a veces el fútbol se utiliza de manera... Sí, de maneras que, bueno... Como un distractor y... donde hay muchas cosas Entonces comentan la prensa europea de cómo una persona que nació en el país con menos instrumentos musicales étnicos,
Porque claro, en Uruguay se toca la guitarra, el violín, el piano, el acordeón, todos instrumentos clásicos traídos de Europa. Bandoneón. Bandoneón, también es de Europa. Es un instrumento religioso, el bandoneón, ¿sabía? La gente no lo sabe. Es un instrumento alemán que lo utilizaban para los oficios religiosos. Después se aplicó al tango. Pero originalmente, no sé si lo sabía la gente, no creo que lo sepa, porque no, muy poca gente lo sabe. Entonces, claro, empezar a viajar por el mundo, como músico que soy, a los 7 años ya estaba inventando un instrumento, y ver un crisol de instrumentos en Bolivia, en Perú, bueno, empecé a recogerlo, pero no para hacer un museo, para mí, para tocarlo. Yo toco muchos instrumentos. Y con los años, después de 40 años, y de haber incursionado en la diplomacia con los embajadores, me gustan mucho los embajadores por una razón, porque son personas cultas, inteligentes y sensibles. Cuando son de carrera, generalmente son muy sensibles. Entonces, como yo soy una persona pasional, yo me muestro como soy. No tengo nada que esconder, me muestro como soy. Es esto, y lamentablemente es esto. Pero ellos lo interpretan muy bien, me captan. Y enseguida me invitan a su país, me donan instrumentos, en su país hago actividades culturales, y así recorrí todo un planeta, gracias a la diplomacia. También han entendido y han sido sensibles, sí, señor, a lo que les ha presentado, porque si no, la verdad, por muy encantador que sea usted, que lo es, sí, si no hay esa sensibilidad... Totalmente de acuerdo, ¿no? Totalmente de acuerdo contigo. ¿Tú crees que te le haga algunas reflexiones sobre el amor? A ver, sí. Porque te veo que eres una persona romántica, ¿no? Es la primera vez que te conozco, pero tienes ¿Sabes? Mira, los caminantes, yo me considero un caminante. Todavía no me has presentado ni has dicho lo que yo hago. Me alegra porque se va a confundir mucho la gente, porque van a decir que soy un coleccionista, soy un inventor de instrumentos, que soy escritor, poeta. Soy un caminante. Y veo que el caminante suele desarrollar un sexto sentido porque no tiene mucho tiempo, porque se va. Y a veces te da mucha pena dejar a una persona que te hubiera gustado tener más tiempo hablando con ella simplemente. Y captas a la gente muy rápido. Tú eres una mujer muy sensible. Entonces, el libro de pensamiento está dividido en diferentes temáticas, porque aquí tenemos, por ejemplo, el índice dice amor, añoranza, arte, caminos, contemplación, desconcierto, humor, ironía, justicia, libertad, música, naturaleza, optimismo, religión, sexualidad, soledad y vida. Cada una de esas temáticas, que está ilustrado con un dibujo acorde a lo que se va a hablar, está ordenado de ese modo. Entonces, por ejemplo, vamos a empezar por amor, que es el índice alfabético que empieza, y podremos decir: amar es dar sin que se anote. Más vale la ilusión de alcanzarlo que el hastío de tenerlo. Y este otro: preferible es no verte y tenerte que no tenerte y verte. Y después este otro que gusta muchísimo, que ha salido en cantidad de revistas literarias, que dice: no pretendo las insinuantes curvas de la ninfa, ni me inquieta su clase social, ni la simpatía que ilumina su bello rostro, ni siquiera la ternura o bondad tan anheladas. Aguardo una mente profunda, donde zambullirme libremente y perdurar sumergido como un pez. Bueno, hay otras temáticas, ¿no? Por ejemplo, dime una, yo no sé. Mencionó una con la letra C que me llamó la atención. Compasión, con la letra C puede ser caminos, contemplación. Contemplación. A ver, contemplación. A ver, página 37. Contemplación. 37. Porque ya no contemplamos, maestro. Todo es tan sí, vertiginoso, tan inmediato, que no sé si ya vio a su izquierda la hermosa luna que tenemos esta noche. Oh, bueno, yo me alcanzo con el lucero que tengo del lado. ¡Ay, maestro! Sí, entonces ya se nos ha olvidado contemplar. A ver.
¿Qué leemos ahí? Contemplación. A ver. Observando la actitud de las hormigas, el ego se reduce a la mínima expresión. Después este otro que lo dice en Irlanda, que dice: cuando contemplo pastar a las vacas en las infinitas y verdes praderas, con esa serena parsimonia cargada de paz, bajo unos ojos mansos, me pregunto esperanzado si esa actitud zen del animal podría transmitirse al ser humano si éste viviera caminando despreocupado en prados repletos de chuletas, ensaladas, pastas y vinos de buena solera. Maestro, pues, ¿qué le parece si nos quedamos contemplando todo esto que nos ha mencionado y nos damos a la pausa, a nuestra última pausa? No puedo creerlo, qué rápido. Es verdad. Regresamos. Ya haces preguntas muy buenas. Ay, maestro, muchas gracias. No, es que usted responde con todo su corazón. Muchas gracias. Vamos a la pausa y volvemos ya impresionantemente al bloque final. Muy bien, pues ya en este bloque final de conversación con Carlos Blanco Fadol, verdaderamente es que uno ve un archivo y quieres irte por ese lado. Ves estas fotos fantásticas de los instrumentos y dices, ¡ah! También esto. Ves este libro, a mí me impacta tanto, maestro, esta fotografía con una anaconda real. Yo pensaba que era como una escultura o una cosa así. ¡Qué osado! En plena Amazonas. ¡Qué barbaridad! No crea, a mí también me da miedo cuando lo veo ahora. Lo que pasa es que esa es la inconsciencia del caminante, de estar tocando. Bueno, si lo quieren ver en YouTube, ponen La cultura regresa al Amazonas, Blanco Fadol, y pueden ver lo que hice con una anaconda. Es que en realidad no fui yo a hacer un programa de circo con una anaconda. Estaba recuperando para una tribu, una etnia amazónica que se llama los Yaguas, la Amazonía peruana. Estaba recuperando 2 instrumentos de su cultura que lo habían perdido ellos, y yo los tenía en mi colección. Entonces fui a devolvérselos, no el instrumento original, sino a enseñárselo a fabricar. ¡Qué barbaridad! Y se considera una de las pocas veces en que alguien va a devolver algo al Amazonas en lugar de ir a expoliarlo, a cortar los árboles, que sufrimos un atentado. Desde luego. Un atentado gravísimo, que casi me cuesta la vida. ¿A usted estaba ahí? Estamos filmando a los madereros cuando incendio. No, estamos filmando a los madereros cuando cortaban y arrasaban la selva, y una noche la barquita que llevábamos nosotros se nos tiraron encima con... Bueno, nada, estoy vivo y ya está. Wow. Estaba leyendo aquí, si me permite, así rápido. Sara Fadol. Sara Fadol fue un animal escénico, extravagante y genial. Se marchó muy joven de este mundo, aunque marcó mi filosofía vital y artística. Sara Fadol. Sí, el primer capítulo empezó de cuando era yo un niñito. Ajá. Yo soy huérfano de madre de muy pequeño, pero me marcó. Era una actriz, mi madre, una actriz maravillosa. Y en mi casa todos los días había una obra de teatro improvisada. Como cualquier cosa, sonaba la radio y todo lo que decía en la radio ella lo representaba conmigo, con los demás hijos, con mis amigos. Fui un niño súper feliz hasta que se fue, y bueno. ¿Cuántos años tenía? 12 años. Muy pequeño. ¿Y sí. Papá? Y mi padre se deprimió muchísimo porque la quería mucho. Y ¿Tienen hermanos? Sí, tengo menores que yo. Ajá. ¿Y siguen también el camino así sensible, artístico? No, propositivo. Si ves a mi hermano no puedes creer, porque somos muy diferentes totalmente. ¿Y viven en Uruguay? Viven en Uruguay. Muy bien. ¿Y qué dicen porque está usted acá en México? ¿Lo han venido a visitar? Al principio yo era la oveja negra de la familia porque me fui con una guitarra y $10 por el mundo, con 20 años. Pero yo una trayectoria impecable, jamás he hecho, porque he tenido una buena educación. Qué importante que es la buena educación. A veces lo decimos como algo hecho, ¿no? Hay que tener una buena...
buena educación, el ejemplo que yo tuve en mi casa, mis padres jamás se pelearon, había armonía, y yo eso lo he mantenido y me ha servido por el mundo para seguir haciendo cosas de una manera honesta, ¿no? No he cometido delitos y cometido alguna cosa, no. Y eso se nota. Yo siempre lo he dicho, la gente se da cuenta de las cosas. Muchas veces no se dan cuenta los que no tienen esa posibilidad. Y tal vez eso ha sido una de las causas que haya tenido 2 candidaturas a los premios Príncipe de Asturias, que tú sabes que esos premios son equivalentes a los premios Nobel, están entre los premios más importantes. Que los da la monarquía, ¿no? Exactamente, en España. En España. Y he sido 2 veces candidato, que es una rareza que sea 2 veces. La primera fue en el 2006 a las Artes, junto con Jean-Marie Serrat, Rafael, Bono, el del grupo U2, YouTube, un violinista japonés, en la parte musical. Las artes, está también el cine, la pintura. En ese año lo ganó Pedro Almodóvar, y después, en el 2009, candidato al premio Príncipe de Asturias a la Concordia, por toda la obra social que he hecho con los indígenas, con los minusval, con las personas discapacitadas como los ciegos, y fui finalista. Y bueno, estuve muy nervioso porque es mejor no ganar un premio, de verdad. ¿Por qué? Porque es más tranquilo. Yo estoy aquí contigo tranquila, mirando el fueguito, me dan ganas de poner un asadito aquí, comerme un asado. ¿Cómo se antoja, verdad? Ay, de verdad, con unos choricitos y un poco de vino. Y ya puedo caminar por la calle tranquilo. ¿Sabe a dónde? Veces el ego a veces molesta. El ego, todos los artistas tenemos el ego, eso no se puede. Pero pensándolo bien, dije que uno es más libre sin ego. Usted se ve feliz y sabe, yo me di cuenta en esta ojeada, ahora que veíamos las fotos que me mostraba, que usted es una persona sumamente educada. Porque para mí, una persona educada, y creo que para todo el mundo debiera ser, es aquella que sabe convivir con todo tipo de personas. Y yo veo aquí una foto que, bueno, vamos a mostrar, con la realeza europea, con la familia real de Chimay y Felipe Duperly, la princesa Elizabeth, y lo veo aquí con los chicos y las chicas de las etnias, ayudando a usted a desparasitarlos, contemplando su sueño, a dormirlos, con los folcloristas, por supuesto, también, con los Valdemosa. Ganaron el Festival de Eurovisión. Ajá, y haciendo instrumentos, y que ahora en China, y que en la India, y que en Uruguay, y que en Perú, y que en México, pues porque finalmente es eso. Te lo explico. Mira que están los niños que te decía, los huérfanos de la India. Ahí están. Te despidieron cuando me despidieron cuando me fui de la India. Fueron por sus instrumentos. Eso fue de una emoción. Diría una amiga, ¿y por qué no amarles, verdad? ¿Cómo no amarles después de eso? Ahora, te cuento el secreto. Acabas de decir algo muy interesante, ¿no? Yo no tengo clase social. Lo siento. No tengo clase social. Puedo estar muy cómodo con un mendigo bajo un puente, hablando de cosas que seguramente me enseñará. Sí. Y puedo estar igual con una princesa, un rey, o con un presidente, o un obrero, un carpintero. Para mí son iguales, no encuentro diferencia. A lo mejor es una deformación o no es normal que sea así, pero igual que te trato a ti ahora en este momento, trato a un príncipe o un rey. Igual, con ese entusiasmo, con mucho respeto, pero con entusiasmo. Yo no voy a cambiar. Prefiero ser sincero. Pero ¿sabes cómo lo hago? Te voy a contar. Cuando estoy con una personalidad muy humilde, por ejemplo, un mendigo que está abajo, la subo a mi nivel y estamos todos en el mismo nivel y contentos. Cuando estoy con una persona muy alta, como puede ser un embajador, un príncipe, lo que sea, la bajo a mi nivel. Y todos hablamos al mismo nivel y a ellos lo agradecen. Yo no voy, señor embajador, mucho gusto. No, yo no entro así a una embajada. Digo, señor embajador, qué instrumento maravilloso tocan en su país. Y empiezo a hablar de su cultura, y le digo alguna frase en su lengua. Al rato estoy comiendo con él, almorzando en un restaurante. ¿Ya nos ha dado buenos consejos? Al poco tiempo, pero eso tiene que salir del corazón. Desde luego. No se puede imitar.
mucha gente me dice, bueno, a ver, cuéntame, a ver, yo lo voy a hacer igual. Es tan sutil. Puedes pasar de ser espontáneo a ser un maleducado, a ser un grosero. O un lambiscón, ¿no? ¿Cómo? Un lambiscón. Lambiscón, voy a anotarlo para buscarlo en el diccionario. O alguien que hace como adula solo para obtener algo. No, jamás. ¿No? Tampoco voy buscando nada, ¿eh? No voy buscando nada, voy buscando información. Eso sí. Pero no voy pretendiendo que me donen cosas. Les sale a ellos porque también les interesa de que en los museos que tengo en España se difunda su cultura, por eso me donan instrumentos. Pues sí, también. Hago la semana de tal país, la semana del otro país, hablo de su cultura, su música, su gastronomía, sus instrumentos, etc. Entonces, claro. Maestro, el tiempo se ha terminado. Yo quiero agradecerle infinitamente su visita. Deseo que muy pronto nos podamos volver a encontrar en otro ámbito. Me encantó conocerlo. Gracias por compartirse. Y si me permite, voy a terminar así. Leía ayer que escuchaba algunas entrevistas que le hicieron. Me encantó esta frase que usted dijo en una de ellas hace ya muchos años. El corazón es el primer tambor. Y usted tiene un tambor inmenso. Muchas gracias. Ojalá que ese tambor sea un llamado para que la gente recupere la cordura y que volvamos a saber que somos hermanos, y que volvamos a tener una humanidad más tolerante, más solidaria. Eso es lo que más me preocupa. Gracias. Y gracias a ti por las preguntas maravillosas que me has hecho. No. De verdad, muy inteligentes, y he pasado un rato muy agradable contigo, y con este fueguito aquí, lo único que me faltó fue el asado. Quedamos a deber el asado. El asadito, a ver, ¿cómo con chorizo. Ya que regrese de la costa, a ver qué se nos ocurre aquí con todo el equipo. También podemos hacer un pozole, bueno, uno lleva cada cosa, cada quien lleva cada cosa. Maestro, muchísimas gracias. Te doy un beso. Pero por supuesto, yo a otro a usted. Yo me voy. No, gracias. Muchísimas gracias al maestro Carlos Blanco Fadol. Gracias a nuestra audiencia de La Fogata, y yo sí les pediría a todos aquí que despidamos al maestro con un aplauso. Hasta la próxima. Muchas gracias. Yo con mezcal todavía tengo. Sistema Michoacano de Radio y Televisión presentó